Page ti vun zoh ta hmanh tu kha vun zoh ta ko. That lo cun kan cancel than lai tuah than lai. Ti na tuah kan kan live cang lai cu. Oh, live cang ko la. Tari chikat te. Kan ready lo cu siang. A live cang. A live cang cu. Se re. Re nga ko Paris. Testing. Kei a hlau ka theih tung lo. Khoi kha. Nan zelo ka man pit. Okay, tha cu. Thinlung pakhat ka ngei cu thinlung cu mi nang ca si. Cu thinlung chungah cun run in daw u. Nang ding ca si. Thiamnak nih duhnak in a khat i a fel bikmi biakamnak vialte a tling. An chim tawn zol ding le nan bawm tawn phung bangin zungzal in zungzal tiang kan leng lai ka duh. Kan ruat cia ti le zeithil paoh tlung ko seh zungzal in kan dawt lai. Thinlung pakhat kan ngei cu thinlung cu dawtmi nang ca si. Cu thinlung chungah cun run in daw u. Dawtnak umnak ding caah si. Thiamnak le dawtnak in a khat i a fel bikmi biakamnak vialte a tling. An chim tawn zol ding le nan bawm tawn phung in zungzal in zungzal tiang kan leng lai ka duh. Zeithil paoh tlung ko seh zungzal in kan dawt lai. An chim tawn zong tling le nan bawm tawn phung bangin zungzal in zungzal tiang kan leng lai ka duh. Thlichia ti le zeithil paoh tlung ko seh zungzal in kan dawt lai. Thlichia ti le zeithil paoh tlung ko seh zungzal in kan dawt lai. Hello, u le nau nu le pa hna tuzan lei caan ah na kan join khawh caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun tuzan i a kan tunai hla kan rak hla sakmi kan zohmi kha tuzan i kan interview dingmi Salai Peter Sui Hnin hla a sakmi si. A thiam tuk tin nan ruah cio lai ti ka ruah. Ma cucun atu tuzan i bia biaruahnak dingah kan sawmmi hi cu CDF Hakha hi CDF Hakha in Salai Peter Sui Hnin a si i ma cucun kan u Hniang Hniang zong hlasak dingah kan rak sawm than ve. Rak Ya, ma cucun a pakhatnak bik ah tlangval Salai Peter Sui Hnin nangmah le nangmah theihfiannak ah zaangfahnak tein introduction na kan tuahpiak ta. Hello, siseh, tu bantukin CDF Hakha Sporting ah biaruahnak caan ṭha ka hmuh caah tampi kaa lawm ti kha van chim hmasa ta ka duh. Cun keimah ka min hi Salai Peter Sui Hnin a si. Ka khua hi Thlentlang peng Leitak si. Kan ngakchia tein Hakha khuasami kan si. CDF Hakha pakhat ka si ve tiah van chim ta ka duh. Kaa lawm. Kan i lawm tuk introduction na kan tuah piak mi cungah. Question na kan kan lan cawl ko hna le maw a pakhat bik question ka ngeih mi cu atu Salai Peter Hakha CDF na rak luh hlan ah hin na nun na nun lai na nun ning ta pawl hna maw na life story he siang na kainak zong siseh hei tu bantuk van kan chim ta lo kan duh ngai ko le. Si Kawlram Kawlram fimcawnnak hi cu chim tlah lawng si lo nain khan Pathian lamhruainak thawngin thong hnih 19 September thla khan Kalay University ah Botany major siang ka ra dih i thong hnih kum 20 January thla khan buai ka ra la BSc BSc buai ka ra la. Cun buai ka lak tlawmpal khan Covid cu a van i thawk colh i zei rianṭuan khawh ding hmanh cu um lo. Covid tu ah khan Hakha cawlcanghnak volunteer rian khan ka rak bawm hna. Cun Covid a van ṭhat pah tlawmpal hrawng ah khan Hakha Pu Thawng Bawi studio, TNC studio ah khan tlawmpal rian ka rak bawm hmanh. Thla thla nga tluk hrawng te rian ka rak bawm. Cun cu tlawmpal ah cun kan ram cu a buai i tihin dothlennak tuah hi si ko. Zei tuan hmanmi le tuah hmanmi cu ka ngei lo. Tiah a si ko. Okay, kan i lawm tuk na nun tuanbia na kan cheuhmi cungah. Ma cun atu CDF Hakha cu dothlennak in cun na van lut cu maw? Mah CDF Hakha na rak luh tikah hin nu le na pa nih hin support nak aa tel ma? Na nu le na pa nih an rak i support ma mah na rak luhmi he? Si CDF luh ti hi aho paoh hin nu le pa nih cun sianhmi hi ahohmanh kan um lo. Nu le pa nih sianh lo bu tein support cu chim lo a sianh hmanh khi a kan sianh lo. Kei zong hi ka rak i timh ah hin sianh cu a kan sianh bak lo. Ka nu le pa nih cun cun ka u u le tu kha ka van chawnh i ka u pa tu nih khan cun hi pasal pasal pakhat si ve mi nih cun chan chan khat chuak si ve mi nih cun kanmah he pei aa ton cu dothlennak cu kanmah nih kan tuan lo cun ahodah kan tuan piak lai timi lungput nih khan pu pa tu nih cun support cu a ka tuah nu le pa nih cun support cu a kan tuah lo a kan siang lo dothlennak kan tuah mi hi nu le pa support tel lo in a kan sian lo bu an thi tlak bu tein CDF he ka rak luh ve nak si. Ahohmanh hin nu le pa nih sianh mi cu kan um lo. Natin kan ram nih a kan herh caah kan tuan mi si. Hello. Kan i lawm tuk. Nu le pa nih cun an falte cu zeitik hmanh ah bantuk dothlennak ah hin cun kal hna seh ti cu a kan simhmi cu si lo tikah maw nangmah tu nih na ram na dawt tuk caah na naa telpimi cungah hin na cung zongah upatnak tampi kan pek. Cun atu bantuk in atu bantuk in hliam na tong cu maw mah tikah khan mah na ton hlan ah hin CDF Hakha in a sau na ṭuan manh ma zaangfahnak tein na kan chim ta lo kan duh tuk ko le. Si CDF Hakha cu caan sau hi kum hman lo i a ruang zong hi tampi um ve. Hihi dothlennak ralhrang nih uknak a vun lak i Hakha voikhat a cawlcanghnak an va tuah khan lamzawhnak in ka rak i tel ve. Cun khan lamzawhnak kan va tuah i sang mino cawlcanghnak te khan ka rak i telmi kha tam ngai. Ka chunglei rian kha tampi kha ka rak tlaihmi kha um. Cutikah CDF Hakha an rak dirh zong ah khan hawi le cheukhat nih cun a kan sawm ko. Nabal khan ka chunglei rian kha kei kha kal ta awk ka ṭha deuh lo. Ka chung i cawlcanghnak um peng rih te khan kei hi thong hi 21 June thla June thla na khat bak khan CDF lu he ka rak i thawk. si CDF ka rak luh ah hin thla hnih fai lawng hi CDF ah cun kum hman te cu ka rak i khawn kha September thla a si. Caan sau cu kum hman lo natin miphun dothlennak tu ahcun hramthok tin ka rak i tel ve cang tin chim ta ka lawm. Kan i lawm tuk. Atu um, hriam hriamnak na ton hnu hmanh ah hin maw na miphun caah na si khawh tawk in naa pekmi cungah hin lunglawmhnak tampi kan ngei. Mipi pawl zong siseh, keimah keimah hrim zong nih siseh maw na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun uh, zaangfahnak tein na battleground kong atu um, CDF Hakha nan rak CDF Hakha ralkap pawl maw uh, zei khi nan rak battle battleground ti cu Lai holh cun ka thim thiam ve lo e mah kha nan kalnak kong tawi a tawi tein nan kan chim ta lo kan duh tuk ko le. Siseh, uh, kei hi uh, CDF Hakha ka rak luh cang kan hin tu Hakha ABG khi keimah he uh, siang rak kai ṭimi le aa thei mi aa kommi kan si. E, uh, ani khi miphun kong zongah mino cawlcanghnak zongah rian a rak ṭuan pengmi si tikah direct in amah sinak hin ka lut colh, uh, ka kal colh. CDF Hakha ka luh hin ka hi uh, ralkap training hi ka rak kai hmanh lo. Ralkap training kai lo khan ma CDF uh, kan BG Hakha CDF BG sinah khan kei he amah sin khan ka um colh. E, amah khan amah he kan ni kan rian tam deuh hi cu khualtlawn deuh hi si. Uh, CDF kan hawi le uh, kan ralkap hna zeidah an tlamtling maw an riahbuk ah va len hi te phun cun uh, an herhmi hriamnam lei te zeidah an dawh uh, ei awk din awk an ngei ma ti bantuk pawl kha kan nih cu kan va zoh hal tawn hna. Uh, cun an herhmi pawl an herh bam hna kan va hal tawn hna. E, kan rian hi cu mah deuh hi si. Cun an voikhatnak CDF ka luh ka ti hi uh, zemlo Surkhua Surkhua lei uh, Senthang peng lei kahdohnak rum lio kha si. Surkhua an kah dih hnu an rak kai pa khan kan zong uh, Senthang peng lei hin kan kal ve. Cu lio ah khan uh, kannih cu ralkap kan si tikah uh, kan ral kan ral cu ngiat ding cun kanmah rian kha si. I ral ngiatnak ding ah khan kannih cu uh, maka pawng hrawng khan kan rak um ve. Ralkap pawl an tlun hlan lo chung cu Senthang peng lei hin kan um ko. I kha lio kha lio ah khan kei zong uh, ralkap training cu ka kai hman lo tikah khan uh, ka hawile te nih khan raltuknak tak ngai he cun a kan kalter tuk siang rih lo mah ka lio khan cun i ra uh, ralzam pawl sin zong khan chikkhat zan kha zan ti cu ka va riak ve. I ralzam pawl sin ka va phak ti zong ah hin ka thinlung ah tutiang ka philh kho lomi cu anmah anmah hmanh khi ralzam dirhmun an si ko na tein CDF timi min kan put ruangah khin uh, kan fale an si timi lungput te khin a kan dawt ning le a kan zohkhenh ning zoh tikah khin lungki an hmui tuk hringhran. Zeitluk hmanh in uh, dothlennak tuah hin kan tha ba selaw mipi dawtnak thawng hin uh, zeintala uh, kan lung khi kan hmui peng kan ṭuanmi ah khin kan tha tho chinchin mipi nih a kan dirkamh ko timi khi zakhat a zakhat kan ngeih ca khin uh, tampi kan thinlung chung khin rian ṭuan. Cun um, a voikhatnak kahdohnak ka rak a tel he kei bungzung bungzung kahdohnak khan a voikhatnak hi ka rak a tel ve. Khat lio ah khan uh, Hakha CDM khan drone drone kan ngei mah drone kha kei a hlan lio ah hin camera men te bantuk uh, videography pawl he ka rak huam ca khan drone lei kha tlawmpal kha ka theih pah tikah khan uh, drone kha keimah nih ka tlaih i drone department Hakha CDF e drone pawl kha keimah nih ṭuanvo ka lak uh, ṭuanvo kan pek. E, drone zong ah khan uh, rian tampi ṭuan kan i tim. Cun uh, bungzung kahdohnak lio hrim zong khan drone zong kha ka rak hman bal. Kha lio khan cun bom bom hman ding ti tiang hi cu kan rak hmang kho rih lo. Uh, zeintala ngiatthlainak ralhrang pawl an cawlcang ngiatthlainak tiang lawng hi kan rak hman khawhmi si. Cun hi bantuk kahdohnak um lo caan ah hin cu kan kha cu rian kan rian cu khualtlawn peng kha si ko. Ralhrang pawl ka lei hin ra hna selaw zeitindah khuazei lam dah pehtlaihnak kan ngeih lai ti bantuk kha lam kha kan kawl pah ti bantuk kha si. Cun furpi tikah lam hi cu a chia bak lai tlang lei cu cycle lawng te khualtlawn si. Hakha ka chung na le lu ngah ti lo. Hakha khi hel in kan hel vel peng hi si ko. Senthang Me Zokhua te khi pehtlaihnak vialte hi Hakha ka chung lu lo bak hin pehtlaihnak hi kan tuah dih tikah hin furpi ah hin cun lam a chia tuk cun lampi na le cun awk kan ṭha ti lo. minung ke kalnak lam te bantuk zong hi kan zulh caan um. Mah khin lam a cimmi hi te bantuk si a har a har ngai. Furpi khualtlawn hi cu nabal in mipi nih a kan dawtnak kha kan zeitik hmanh ah kan philh lo. Mipi dawtnak thawng in kan ṭuanmi rian tu ah khan kan i lunghmuih peng. Cun hi bantuk khua kan tlawn ah hin kan nih cu ralkap kan si tikah tinhmi kan tinhmi hmun kan phak hlan cu kan kir lo timi lungput kan ngei. Kan kal pah zeitluk hmanh in lamcin selaw kan pah chih ko. Cycle cawi herh sela kan cawi, nam herh sela kan nam ti bantuk khan kan tuah i harsatnak dothlennak khan cu mah vialte harsatnak kha cu kan kan ton lai ti kha cu pawl nih theih cia si ko. Nape nih khan mah bamtuk harnak te zong kha kan rak tong ngai. I mah chap lo ah ka zon keimah ka rak luh lio ah khan cun CDF Hakha rak dirh ka si tikah riahbuk te bantuk zong hi kan tlam tling lo. Furpi se ruahpi hna a fah deuh hin cun kan kan riahbuk hna he a zut pah te bantuk zanṭim hna kan mit pu thawt le cing hna kan ruahpi hna te tuk hin kan riahbuk hna thli hna kan choih piak he te te bantuk zong hi a ra um pah tawn. Hi ti van ruah ṭhan hin cun a hnu ah van ruah ṭhan hin cun a rak kan nuam pah thul ve ko zei kan tal har har ko hmanh kan ton le har ko natin a hnu bantuk i hiti kan van ruah ṭhan ahcun khi philh khawh lomi ah khin a cang i tuanbia ah khin an rak cang hna i cun tu hi kahdohnak hin kei CDF ka um chung thla hnih fai si kahdohnak hin Bungzung le Lungler Lungler kahdohnak hin ka rak i tel ve. Lungler kahdohnak hi Thlentlang peng lei si ko natin khan kei kha rian herh ah Thlentlang peng lei ah ka va tlawng ta. Ka va tlawn lio he aa ton kha si. Cun mah lio khan rung rung lei in khan mah tluk khan a thiammi khan ra um tuk lo rung lei kong khan cun CNA kan pale nih khan rak kan telpi ve ko kan ti kei zong kha Lungler kahdohnak khan ka va telpi hna i ka rak a hliamnak a si. Hi ka story cu hi vial hi si ko tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. Atu CDF Hakha nan battleground kong na kan chim i maw nan tuanbia tawi te na kan chimmi cung kan i lawm tuk. Atu na van chim bantuk in khan mipi pawl zong tu Salai Peter Sui Hnin na van chim bantuk in khan CDF ralkap pawl nih hin Hakha CDF ralkap pawl nih hin mipi pawl nih a kan dirpi ko ti an theih hnu ah hin cun an lung zong an tha zong a nuam chin an tha zong ṭhawng chin ti van langhtermi nih khan atu ramleng ramchung ummi mipi pawl kan dihlak tein hin tha a fak pin chuah chinchin ko si tin keimah zong nih biacah kan van duh ṭhan hna. Cun Salai Peter atu hliam hliam na tonnak kong cu tlawmpal te cun na van chim pah ko natein khan hliam na tonnak ah hin zohkhenhnak medical team te pawl hna an um ve ma mah bantuk medical tuahnak lei ah hin khi a tlamtling ko lo ma na hliam na tonnak he a fak tuk le ti ka ruak ma zong nih maw a bana bang ha a tlawmpal te ka kut hna ka van ah pah cun a fak tuk in tin keimah tein ka hmuh na tein atu hliam na tonnak hi cu a ngan tukmi hliam tonnak si tikah khan mah kha medical team te pawl han ṭha tein na zoh kho ma timi kha theih ka duh ngai zaangfahnak na kan chim. Si lunglei kahdohnak kan kal lio ah hin sorry se ka van khuh pah i lunglei kahdohnak kan kal lio ah hin kei hi vanchiat vanṭhat kan tel cu hliam cu kan tuar ko nain ka pawng ah hin vanṭhat ah kan nih kan nih he um ṭi minung panga kan si i kha khan CNA i silei riantlaimi bawino pakhat nih a kan telpi. I bom nih a rak kan tlak zong ah hin amah amah zong kha a hliam ve. Minung panga kan um ṭi kan panga in kan hliam dih. I keimah le minung thum he hliam fak bik lei cu kan si. A dang pahnih kha cu an ke hrawng ah khan bom cin khan a va pemi hna ka si. Bawino zong kha aa hliam ve ko. Na bak khan kan ni kha hliam fak bik kan si tikah kan hliam kan i hliam ka ahcun ralkap sining ah khan cun i zuan hnu colh phung cu si lo ralhrang ralram ah khan cun mah batin Pathian thawng in kei cu ka ke lei lawng kaa khawn tikah khan ka lungfim dih kaa khawnmi zong kha kaa theih ko keimah tein khan keimah te zong in khi bom ra tla ṭhan sual sehlaw kaa hliam cu zong kha keimah te zong tlawmpal zong kha ka va i thawn i hi lio hin cun a fak te hman khi a chim awk khim lo a hit in khin a hit dih kan ke pi Bom nih a rak ka thlak cang ka hin ka orhlei ke hi cu a bul cang. Ke ka vun te lawng tlawmpal an tlaih. Ka kehlei ka kehlei hi cu ka khong tuk ka thei tuk lem lo. Ya cun ka orhlei kha fak tuk ka ke hnih bak khan a hit ti i zein Khi ka khawn ka kha cun ka khong te hmanh khi ka thei lo ka ke khi hit dih i dir hmun khi ka timh ta rih. Ka dir hning ah khan ka dir kho ti lo. Ka ke ka zoh ti ah khan khatlei kha a rak bul cang. Sinatin khan CNA i silei riantlaimi bawino pakhat kan sin ve te khan mah nih khan a kan thlopbul colh si hna kha a kan chunh cun kan hma kha bandage hna khan patti khan a kan tuam piak i a fah tluk zong khin kan rak tuar tuk manh lo. Cun kan hawile kha an chawnh hna i kan hawile nih cycle in kei kha cu ka hliam kha ka thi ka chuah tikah khan cycle in a kan kalpi ta hmasa. Bungtlang Bungtlang khua ah cun Bungtlang khua khan tlawmpal a kan dinpi. Cun Bungtlang khua khan motor a kan hlan piak i motor in Thangzang ah a kan kalpi. Thangzang ah khan Thangzang kan phah cangka te khan vanṭhat ah Dr. Amos kha a rak phan i Dr. Amos nih operation a kan tuah. Ka ke kha ka ke a bulnak lei kha ṭha tein a tuah piak a kan ṭhit piak. Cun ka hma pawl hna zong kha a kan ṭhit piak. I mah ka hma pawl a kan ṭhit piak dih khan cun Hakha BCA zong phone kan i chawn ko. Ka u le zong phone kan i chawn lungfim tein phone kan i chawn kho ko hna. A fah zong khi ma pi hin si a kan pek zong cu sele a fah zong khi ma pin ka tuar tuk hmanh em lo. Cun zanlei sang ah khan Camp Victoria kan kalpi. Camp ah khan zan khat zan khat ka riak cun a thaizing chun chun kha ka um i zanlei sang ah India lei kha motor a kan hlan piak i zanlei sang khan Aizawl hi an kalpi colh. Aizawl ka phak khan cun sizung ṭha ti khan thlopbulnak zong hin tlamtling ko. Kan medical team lei zong hin tlamtling ko kan khon lio ah hin chim ta ka lo. Aw, kan i lawm tuk. Atu naa hliam naa hliamnak kong te pawl hna van chim ah hin nangmah ca hin cun a har ngai ko le mah bantuk kong chim hi cu maw a har ngai ko le natein um, lungṭhawng tein na kan chimh piak caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Um, cucun atu nan hliamnak kong na van chim hrimhrim in khan keimah zong nih zeitluk in dah um, nan ralṭhat timi zong hin na van ka fianter ṭhan i nan cung zong na nangmah zong siseh na hawlte cung zong ah khan upatnak tampi kan ngeih hna. Um, Ma cucun atu na na hliam din hin uh, thla zeizah hrawng hi dah na na zohkhenh cang kan chim kho lo ma te kha. Si kei ka rak a hliam hi September thla ni ni kua September thla ni hra khan ka rak a hliam. Eh, Aizawl ah September thla ni hra khan ka rak hliam. Aizawl ah khan thlaruk thlaruk hi ka rak i zohkhenh. Aizawl thlaruk ka rak zohkhenh ah khan uh, ka hma he a dam kho lo. Ka hma he caan saupi a rak dam kho lo. Kei nih cun tuan ti ka dam le te hin ka ruah natin khan ka hma kha a ra fak caah khan a dam kho lo. Cun bom ah khan cun sivai sivai um tiah khan mah sivai pawl kha ka ruh ti bantuk chung khan a luh tikah khan septic a luh tikah khan uh, zei zei ka la khi a hnai a hnai khor peng ti cu ka hma kha ka hma hnai kha a zor kho lo ti khan Aizawl khan caan saupi ka rak thlanga thlaruk cu ka rak zoh khan cun ka dam khawh lo ti ah khan Delhi le khan ka rak ṭhial ve tu Delhi kum nak hi thla thum hrawng cu si ve cang tu hi ka zohkhenhnak hi thla kua chung cu si cang dam lo taktak ngai kum hi cu thla sarih Delhi cun thla khat thawng lawng hi uh, Operation a kan tuah dam lo ka zoh khan sihmanh hnu khan cun tu hi cu ka pum le ka taksa lei cu ka dam ngai cang. E tu hi lamkal ka van cawn ka si tu cu ka dam tuk ke si cang ko. E ka rak zoh khan ka rak i khon ka tu hi thlakua chung si cang. Ka lo. Kan i lawmhpi tuk na dam na dam tuk cang ti kan theihmi cungah kan i lawmhpi tuk. Atu cu um, kan pasiang ne bia question hal ding kan ngei ti ema kha caan ka van pek ta le. Siseh, um, ka lawm tuk. Karlak ah vun i tenh ka duhmi cu tunai se kan naupa uh, Peter Sui nih tuzan i bantuk in Rungtlang biaruahnak ah caan na rak kan pek ca ka lawm timi kha keimah pumpak vun nawl ṭhan ka duh. Cun a kan zohmi kan ngaitu hna vialte zong nan cung kan i lawm. Hi kan chim lengmang bantukin uh, Hakha kan nau le ah hin atu hi uh, hi kan Peter Sui hin tel in te 2021 le 22 tlawmpal kan kal cangmi ah hin aa hliammi hi pakul le pahnih hrawng si timi te kha kan chim tu hna kan tam ngai cang. Hi phaisa nan thawhmi vialte hi ei awk dih zong kan hman. Cun hi bantukin aa hliam hin kan nau le zohkhenhnak zong kan hman timi te zong kha vun thanh ka duh i hi pin zong ah hin tampi bawmh kan hau ko timi te kha a kan zohtu hna zong rak thei timi te kha a tlawmpal te karlak ah vun ten duhmi si. I kan naupa kha vun hal kan duhmi cu tunai kha drone kong na vun ti ca khan atu ah hin zei kan ti lai thuh le nawh awk zong kha um lem lo i ral i doh ahcun te i kah le drone zong Kawlram zong an hmang ngai ko ralkap zong an hman ti ka theih dih si ko i kanmah pawl nih hin tah drone ah hin nangmah na ruahnak maw thazaang va chuah deuh hi a phu ma a phu lai ma nangmah na ruahnak ta chuna meithal zun khat hi thong nga hi si selaw te meithal auto meithal khi thong nga hi si selaw drone tha mi khi thong nga hi si selaw nangmah nih hin atu a drone kong drone lei kha nang khan na rak a thiam in rak khan zeitluk in dah drone lei hin hmang kho ve si invest kan ti lai ma meithal auto hi ta chun nak tu hi meithal lawng te kan nam ta chun nak ah meithal zun hra cawk hi ma ral tei dah a si deuh lai sile drone pahra cawk hi ma teinak si deuh lai timi kha meithal cu mei ralkap kut cu kan theih ko drone zong sinatein zei khi dah hma kal deuh lai timi ti kha vun kan chim piak ko la ka vun duh ngai karlak ah ka lo. Siseh ral dohnak hin cun meithal zong cu biapi ve. Meithal panga biapi tluk khan drone panga zong hi drone panga zong hi a herh ve. A si. Drone hi hman thiam ah hin cun ral dohnak ah hin a fawi deuh hrimhrim. I keimah ka ra dam lio hmanh ah khan kan nih mah lio kan rak hmanmi cu drone hi a fate lawng khi si rih. Khi ralkap pawl an cawlcangh ngiatthlainak ca tiang lawng kan ram hman kho rih. Na belte mah te hmanh na khin kahdohnak chung khin tampi khi a kan bawmchan. Ya ticun ral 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 kan kah tikah khi hiti a cuang tuk in ralkap pawl khi van ngiat ding khin a har. Ati kha drone in kan zoh ti a cunglei in khan drone kan zoh ti ahcun ralkap pawl zeidah an tuah, khoika dah an um, khoika dah zeibantuk an cawlcang timi tiang kha hmuh khawh dih si. Hi hi hman hi ngiatthlainak ca tiang lawng khin hman khawh a si rih. Nain atu ah hin cun drone zong hi a phunphun um. Hi drone a man fahmi pawl hman khawh hin cun bomb tiang zong hi hman khawh a si. Tu farm pawl zong khi bomb cu thlaih khawh an si ko hman khawh an si ti khan a har deuh. Pum a fat tuk ti khan si a pum fat deuh tikah khan bomb a rit mi kha cawi kho ti lo. Atu i drone a ṭhami hi ke zong cu drone lei zong kha ka hlethlai pah tawn i CDF kha ka lio ah khan drone a ṭhami ka hlethlai tikah hin ting Kawlram phaisa cun ting zakhat ting zahnih ti bantuk man hi an an um. Hi bantuk pawl hna kha cawk zong kha kan rak i tim. Timhtuahnak tampi zong an ngei nain kan kei cu kan rak i hliam ta hna i kan hmang hman lo. Hi bantuk tiang hi kan hman khawh si ahcun raldohnak hin kan caah cun a fawi deuh lai. Cun a cunglei in a cunglei hi cu pawl nih ṭih deuhmi si ko. CDF zong nih a cunglei a kan kah sual khi cu kan ṭih bakmi si cunglei ral hi cu ralhrang pawl zong nih cunglei ral hi cu an ṭih le drone hi ṭha tein support kan pek khawh, drone ṭha tein kan hman khawh cun kan dothlennak caah hin teinak lam zong kha a tuan deuh lai i cun kan ral zong hi tam deuh kan tei khawh lai. Meithal kan hman meithal lawng kan hman sa cun drone kan hman ah hin tampi ṭhathnemnak a um lai zong van chim ta ka duh keimah ruahnak ti tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk mah ti kha ka vun in tenh tai si si i kan i lawm kan i lawm. Okay, kan i lawm tuk kan pasiang bia na halmi cungah mah bia ti mah bia na halmi question zong kha biapi maw kan i lawm tuk kan pasiang. Cun uh, keimah nih question ka neihmi uh, kan van lan colh ko le maw Salai Peter. Atu hi bantuk um, dirhmun na phak tikah hin a cheu cu keimah zong siseh maw a cheu cu uh, lung awṭawmnak he kan nei tawn a cheu a chel caan ahcun maw tam bik zong kan nei tawn ko. Uh, mah tik hin na thinlung ah uh, lungsi lonak te pawl hna na ngei maw ke uh, na lungtha hna der deuh ma uh, mah kha zaangfahnak tein na kan chim kho lai maw? Si uh, dothlennak kan tuah lai hriamtlai dothlennak kan tuah lai ti hin cun uh, a tlawm bik ah hliam kan tuah lai ti hi cu kan theih uh, kan theih ciami si ko. Yasun kahdohnak kahdohnak cu uh, kuan kuan le meithal tak in kan i kah tik ah khin hliam tuar lo kho hi cu salo dothlennak hin cun Hihi kan ton te ding hi kan lung ah cun a um pah ko. Natin zeirong na dothlennak kan tuah cun kha vialte harsatnak kha pah dih in pah pah ngam dih in dothlennak he a lutmi kan si, dothlennak tuahmi kan si. Cu tikah hi kan tuah tik zong ah hin kei keimah pumpak in cun hi ka tonmi ruangah hin lungzornak khat te hmanh ka ngei lo tu tiang hin. Cun ngaihchihnak zong ka ngei fawn lo. Cun atu kan ram sining zong he van zoh tikah tu hi uknak ṭhalo na kan umnak kum 70 le kum li leng hi kan kal cang ti si ko. Chungah hin zeitluk in dah kan ram a chiat ti hi mino zong nih kan theih. Tu cu chan chan tiluan zong cu a van i thleng cang i online te bantuk social media hin kan ram sining kong hi tampi kan pa le nih a kan ceih zong um. Cun hi ram ramkhel lei kong biaruahnak te bantuk zong khi tampi kan thei te hin kan ram a ṭhat lo ning kha kan thei te mino mino zong nih hin kanmah chan he pe ton cu kanmah chan he aa ton lio sa kanmah nih kan tuan lo cun hohmanh kan tuan piak lo timi lungput tein khan dothlennak he kan tuah tikah hi bantuk hliam kan tuar tik zong ah hin kan lung kan tha zor bak lo. Ya ticun dothlennak kan tuahmi i kan hrampi cu pakhatnak ah Pathian hi si a pahnihnak mipi hi nan si. Mipi he kan hrampi nan si. Mipi nih rak kan dirkamh hau lo kan ding cu caan chikkhat te hmanh khi a dir kho ding an si lo natin mipi nih thazaang na kan pek mi kan hmuh te mipi nih na kan support mi kan hmuh tikah hin lung khi a hmui tuk. Cun dothlennak caan tawite karlak ka um chung hmanh ah hin mipi sinah khin zeitik hmanh ah cham kho lomi dawtnak he kan kan tonmi tampi. Cutikah hi hliam kan tuar mi zong ah hin zeite hmanh khi lungzornak cu kan ngei lo. Nabawi atu tiang ah hin ka lungsi lo ka lungsi bak lomi cu kei cu ka hliam a tuan tuk timi hi si ko. Cun saduhthahnak tampi kan rak ngei. Dothlennak kan tuah hin runglei kong he kei zong ka huammi technology he ka huammi si tikah khan saduhthahnak tampi na ngei. Ra kan doh ning he tampi ka hawile ca zong hin tampi kaa zuam zong he ka ngaih ca hin hi khi zeitala ka chunmang ka vision hmailei kaa tinhmi dothlennak caah kaa tinhmi pawl kha ka tuan hman lomi a tam tuk ka tuah hman lomi si tikah lungsi lonak tak khan cun mah tuan tu i kaa hliammi tu hi lungsi lonak si cun hliam ka tuar ruang tu hin cun ngaihchiatnak le lungretheihnak te bantuk hi cu ka tonmi cu a um lo. Hi hi mi kha van chim ka duh tampi ka lawm. Ke kan i lawm tuk. Atu na van chim bantuk in khan na lungṭhawnnak na van kan chim e nangmah lawng zong si lo maw CDF Hakha ralkap tampi zong nan lungṭhawnnak te pawl hna kha na van kan cheuh tik hin keimah hrimhrim zong thazaang tampi ka rak lak ṭhan. Cun atu mipi pawl a zohmi pawl zong si hna seh maw zeitluk in dah Hakha CDF ralkap nanmah cungah hin zumhnak he an dir timi he a van langhtermi in khan khi Hakha CDF zong si hna seh khoika CDF khoika kan kip paoh e ummi CDF pawl zong zei nan nan si khawh tawk in khan rak bawm ve ko hna tin khan thazaang kan pek ṭhan hna. Kan i lawm tuk Salai Peter atu bia na kan lehmi cungah khan maw. Cun atu cu maybe pawl zong nan ngaih tuk lai atu kan u hniang hniang ne kan join kho cang e hlasak thiam tukmi kan u hniang hniang ne kan join kho cang e mah tikah atu he caan ka van pek lai hla hlasak hlasaknak he caan ka van pek lai. Keimah kha ngaihthiam kan hal hna. Hika team cung si zongah cun a kan zohmi zapi nan cungah ngaihthiam kan hal hna. Keimah kha nan thok ti khan ka rak lut kho lo. Zei ruangah tiah cun innchungkhar khar kha si ti khan ka fa kha tikhin va thlah ta kha hau i ti bantuk tete kha um i mah ca cun nan ka theihthiam lai zong ka zumh i ka rak i tel kho ve ṭhan ka lawm hi bantuk i nunnak tiang miphun caah kan miphun caah nunnak tiang a thap ngammi ralṭhami kan miphun nih kan i ngeihmi hna sin i hi bantuk i i tel ve hi ka kei ka caah cun khi tuanbia dawh tuanbia ṭha si ka caah hin khi dai kan ti lai ka nun chung lam ah khin kaa chim ding kaa chim dingmi thil si ti khi ka ruah lengmang i keimah zong khi zei kan ti lai kaa uang nan sin i kaa tel khawhmi kha mah belte nan duh ning in caan ka pe kho lo tikah khin nan hmai zong kan khap hna lo rak ka ngaithiam u ti kha chim ka duh i thazaang ah hin a si lai tiah ka ruahmi cu Pathian kan lei ah a ṭan ah hin cun teinak kan hmuh ko lai timi hi kei thazaang ka laknak le midang ca zongah thazaang ka pek lengmang mi kha si. Atu mah he pehtlai in Pathian kan lei a ṭan ahcun timi te kha ka rak sak ṭhan lai. Pathian dawtmi Khrihfabu ngai cio hmanh u. Amah a dawmi le a thimmi hna cu a fapa bantuk kha an si khawh nakhnga a thluachuah sung bik in a kilven hna ti. Pathian kan lei a ṭan ahcun aho nih dah kan do khawh ti hnga? A Fapa ngeihchun kha a kan pek lo Thil dang vialte zong hi a kan pe hna lo maw? Sifak lungrethei in vansang aumi hna, Pathian auhnak aw nih hi ngai cio hmanh u. Van i a zuangmi va khi ka cuang ko ṭung. Van vate nak cun nan sung deuh lo maw ti? Pathian kan lei a ṭan ahcun aho nih dah kan do khawh ti hnga? A Fapa nih chun a kan pek ko ṭung. Thil dang vialte zong hi a kan pe hna lo maw? Kan ram khuakhang lai rel tu le pa hna. Pathian auhnak aw nih hi na thei lo maw? Keimah ka bochan law nan lam a tluang Bawipa bochan in hmaan ah kal ṭi hna usih. Pathian kan lei a ṭan ahcun aho nih dah kan do khawh ti hnga? A fapa ngeihchun hlan a kan pek ko Thil dang vialte zong hi a kan pe hna lo maw? Teinak vialte zong hi a kan pe hna lo maw? Amen. Ka lawm. Kan i lawm tuk kan u hniang hniang atu caan na neih lo bu te hmanh in na ram le na miphun na dawt hna caah na caan tlawmpal te na kan pekmi cung hin lunglawmhnak tampi kan ngei. Na cungah Pathian nih thluachuah in pe ko seh. Tunai kan uniang hla van sak bantuk in khan Pathian nih kan sinah um si ahcun kan leitang ah sin cun teinak kan hmu lai timi in hla van sak mi in khan mipi zong siseh tu Salai Peter zong siseh thazaang tampi kan i lak lai ti kan ti ka ruah. Cun tunai Salai Peter zong nih voi tampi a chim ko. Pathian nih a kan umpi, Pathian an bochannak ruangah CDF Hakha zong he tu tuni tu chun tiang he lungṭhawnnak he nan nei pengmi zong he upatnak tampi kan pek hna ti van chim ṭhan ka duh. Atu cu question ah kan len colh ko hna lai i maw? Tunai kha cu khi battlefield kong te pawl hna kan van i ruah i atu in cun topic a dang lei hin kan lut cang le. Salai Peter kha atu atu tan ah hin CNA a ṭanhmi an um, CDF a ṭanhmi an um i mah kha mah lak ah hin khi elnak bia elnak te pawl hna a tam ngai. Mah tikah khan nangmah na hmuhnak hin CNA, CDF an ti lengmang mi he nangmah nih ta zeitin dah na hmuh ve? Zaangfahnak tein na kan share kho lai ma? Si CNA kan pa le hi cu dothlennak tuah kum 30 leng dothlennak tuah cang i CNA kan pa le zong hi ṭanh ding CNA zong hi ṭanh ding si. Cun CDF hi cu atu ram voi hnu lawng hin a rak thawk mi si tikah CDF zong hi zeitin kan ram dothlennak caah cun a biapi takmi kan si ve ko. CNA lawng ka ṭanh le CDF ka ṭanh lo te bantuk hi cu phung kei nih cun a phung in ka ruat tuk lem lo. Ya cun CNA hi a biapi tluk in CDF zong hi kan biapi ve. Cun CNA le CDF zong hi kan rianṭuannak hi aa khat ko. Kan dohmi cu kan ralhrang kha si ko. Zei zei CDF kan si zong ah kan i tinhmi cu pakhat lawng si. Cu dothlennak kan teinak ding, kan ral kan teinak ding, kan ram ṭha seh ti kan tuah kan dohmi lawng hi si tikah CD CNA zong hi support an hau bantuk CDF zong support kan hau ve. Cun tam deuh Hakha le Hakha le bang hi cu CNA he hin cun naihniam tein rianṭuan ṭimi kan si. Cun adang adang pengtlang te bantuk zong ah CNA kan pa le he cu Chin kan Chin rampi zong hi an huap dih ko. Cun dothlen ra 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 bantuk kan tuknak zong ah hin CNA le CDF hi cu hmunkhat te raltu ṭi pengmi zong an si. Cun zei kan tel ah CNA kan pa le he ra um hna hlah sehlaw CDF he kan rak dir kho lo. CNA kan pa le an rak um thawng hin ralkap training zong kan pek cun hrem cawknak lei te zong hriamnam haning te zong CNA kan pa le nih hin tampi support he a kan pek he a kan dirkamh. Cun CDF le CNA he cheukhat nih i fonh ko hna seh ti zong he an chimmi zong a um pah. Khat le cun i fonh khawh ahcun a ṭha a ṭha tuk lai. Nabalin tuan tein kan rak i fonh lo tikah khan atu hnupi van i fonh taktak ngai ding hin cun a har har ngai cang lai ti khin kan cun ka ruah. Natin CNA le CDF hin cun CNA lawng ka ṭanh le CDF ka ṭanh lai ti bantuk hi cu um ka um lo ding hin cu ken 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 cun a ṭha din ka ruah cun ya cun CNA le CDF cu kan rampi dothlennak caah nunnak thap in rianṭuanmi si tikah hi kong hin cun tampi chim ding zong cu ngei ve lo. Kan rianṭuan ding aa khat ko, hmunkhat te ṭangṭimi kan si ko ti kha kan chim ta ka duh kha lo. Karlak ah keimah thong ka van thanh ta lai. Phaisa a rak ṭhehmi hna CDF ralkap caah tu atu i phaisa rak ṭhehmi pawl an mi ka van chim ta lai te. Hoi dar kuah sinin dollar 100 na rak ṭhehmi kan hmu timi te kha thong ka van thanh. Se pahnih pathum ka van thanh lai kut voi khat kan bengh te hna lai te. Cun Cungkhi Teng nih a rak ṭhehmi kha Ṭhamong ca 100, Duhmawng ca 100, Sianghem Sung 50, cun Nawlkhi Teng 100 a zapi in 350 kan hmu timi te kha ka vun chim chap. Cun a donghnak ah Hramsang nih 200 a rak kuatmi ṭha tein a rak kuatmi kan hmuh timi te kha ka vun chim ka duh fawn. Cun hika hin Global Senthang nih 1500 an vun ṭhehmi kan hmu timi te kha lawmnak ka vun thanh kut vun beng ta hna usih. Se kan lawm tuk. Kan chim lengmang tu hi fur tla i tu thla lebang cu June thla si CDF Hakha nih Hakha mipi hna warning peknak zong tha tein rak tuah dih cangmi si. i CDM kir ṭhan mi ca khan ṭha lo ngai thinphan ngai si. Cun ralkap he no in rian ṭuan mi te bantuk contract ṭuan mi maw si lo le ralkap he aa kommi pawl kha an ca khin him lo ngai kho mi si ralring timi kha karlak vun than ka duh cun mipi hna zong tang lengmang ko seh te Pathian dawtnak ram ṭha kan phan i lahkhah ti kan ei cu kan ni cu thla ta awk te kan nei i kan ralkap hna ramlak ummi hna muk reprai lo in khuasa mi hna ruan a suk hna atu ah ei awk din awk neih ko hmanh in a thiar an buk tiang va thiar nak foi lo mi si nan theih ding ahcun mah ca khan nan dawtnak nan siarnak kha nan thar der citcet lai u timi te kha keimah zong kan cah hna keimah zong ka ṭang ve nanmah zong ṭang cio kan ṭang rih hna lai timi te kha karlak ah te vun than ka duh mi si ka lawm atu cu Paris na chan kan pek. Kan i lawm tuk kan pasiang. Um, uh, announcement na van ka na van kan pek mi cungah. Okay, a si ahcun atu um, Question question ka neihmi lei kan van len ko le em maw? Um, salai. Pakhat te, pakhat te. Keimah cu hong ya ka lut ta lai. Tha tha. Ka ten ta, ka sia har tuk bia hal ka duh ve mi te kha um i te. Tha tuk, tha tuk. Salai Peter, Salai Peter te nin auh ko te, te khan kan auh ve ko la maw? Eh, hi bantuk i nan nunnak nan thapmi cungah kan i lawm tuk ti kha pumpak zong in khan chim ka duh i hal kan duhmi te cu khe ka lung chungah um tuk i ka hngak kho deuh lo i ka rak ten. Hi bantuk in ram le miphun ca tiang i nunnak hmanh a pe ngammi a pe siangmi nih hin zei hi dah na miphun sinin hin na tha an chiatter bikmi le zei hi dah na miphun sinin na tha an thawhter bikmi na nunnak na thapmi ah hi cu ah ah hi ti a si ahhin cun thap hi a phu tuk ko hi bantuk an rak hi bantuk ruahnak hi bantuk i an rak um ah hin cun ti na ruahmi le aw hi bantuk ruahnak hna ca hin ma ka nunnak hi ka thap ah a phu lo ti na tha an chitter tuk an caan khi zei kan ti lai mah khi khi minung cu a um tawn i ti khi bantuk ah khin zapi lei in hin zeidah na tha an chiatter bik i zeidah na tha an thawhter bik mi si timi pahnih te ka hal kan duh tai. Ka lawm. Siseh, biahalnak ṭha tuk si. Thachiatter tuk thachiatter bik ti hin cun pakhatnak ah chim duhmi cu kan mipi kan lung aa rual lomi he kan tha a kan chiatter bik cu si ko. Lungrual lonak tiah zei bantuk dah si ti cun ralhrang nih uknak a van lak te. Uknak a van lak bak khan CDM CDM in dothlennak a tuah hmasa si. Cu tikah cheukhat kan unau hna CDM an tuah. Tampi Laitlang lam cu CDM cu tam tuk kan tei ti kha theih si ko. CDM kan rak tuah i kan tha tho ngai. Cun cun khat lio lamzawhnak lio khan cun mino mino tampi zong lamzawhnak cun kan i tel ko. Natin CDM le lamzawhnak lawng in kan ralpi kan tei lo tikah hriamtlai in dothlennak tuah a hau. Cu cu tikah khan a cheukhat cu atu hi kum khat kan van kal cang tikah CDM a lutmi zong nan CDM ah kal ṭhanmi tete kan theih hna khin khatlei cun kan lung cu nuam lo ngai. Cun a pahnihnak vun chim ka duhmi cu atu lio i kan ram caah mino nih kan ṭuan lo cun hohmanh nih kan ṭuan piak lo timi lungput he dothlennak kan tuah cuahmah lio ah hin kan mino kan pasal ṭha ṭha hna bochan awk tlak a si tukmi kan pasal nusal ṭha hna nih a kan zaamtakmi le khi ramdang ah a kan kaltakmi te bantuk kan theih ah hin cun khatlei cun kan lung ṭha lo ngai. Nabai minung cu cu kan kan khat cio lo i mah kha zong kha lungzor dihnak khan cun la awk cu ṭha lo na tin cun khi bantuk khi kan tha a kan chiatter bik cu si. Cun mino tam deuh hi zei kan ti lai khi bantuk dothlennak lei hin kaltum cu a duhmi tampi an um. Nabain nu le pa nih hin thlauhmi hi kan tam tuk rua tin ka ruah. Kan nu le kan pa nih hin fale hi ṭhancho tar tlok in khin zei kan ti lai dawnkhantu hi an, an, an rak um peng ve. Hihi hi dothlennak ah hin hohmanh hin nu le pa na sianhmi cu kan um bak lo. Sianh lo bu tein i thawh cio, hriam i tlaih cio hi si ko. Cutikah ka fapa, ka fanu ka fapa CDF ah a lut ve sual lai ti an phan tukmi cu a thi sual lai ti kha si ko. Dothlennak hin cun kan thi dih le tu cu salo na tein cun dothlennak cu thi ri le nun ri a ummi kan si. E ka fanu ka fapa kut ke aa hliam lai a thi sual ti phan ruah hin a hlan te hmanh ah khin phaisa fangkhat te zong kuat bal lomi maw atu bantuk dothlennak van tuah hnu ah hin siangkainak hna tuah piak tete cun siangkainak tuah piak hmanh ah hin phaisa man khi duh tawk in hei kuat te bantuk cun dothlennak a luh lo paoh khin cun zeitluk phaisa dih zong ah um ko a ṭha ko te bantuk ruahnak a ngeimi nu le pa zong hi kan rak tampi tiah ka ruah. Khi bantuk ca khi kan ni ca cun thachiat ngai si thachiat awk ngai cu a si ve. Yat si ahcun dothlennak hi pakhatnak ah ka van chim tung khan lungrual kan lung aa rual lomi he kan dothlennak cun kan thachiat nak cu si ko. Hiti mino kan miphunpi kan lung aa rual lo tikah hin zei si cun tuan te tei ding zong kha kan ra kan tei kho lo. Vukti bang a rang deuh in kal kho ding thil kha kan kal kho lomi tampi donkhantu zong tampi um. Hika hin kan mino cheukhat he cheukhat cu raldo ngam bak lo tim zong um ko. Natin raldo a ngam lo hmanh ah khin ralkap kan umnak riahbuk camp ah khin tuah ding rian tampi um. Nu si ahcun rawl chumh piak te bantuk thil suk piak te bantuk zong khi a herh ngai. E ral ral raldohnak a kalmi kan ralkap hna khi keimah kum chung zong ah an nin ca cun raldohnak in va kal ah khin cun raldohnak kal cu a ba bak khi bantuk van tlun e kan tlunnak khin cun ruah furpi lebang cun kan thil hna khi a thur e thabat tuk bun mah tin thil le suk te te bantuk mah tin rawl a chum te bantuk khi a har ngai khi phuam zong khi so na tin cun rawl chumh piaktu hna kan ngei lo ah khin cun mah tin khin chumh bak se mah tin thil suk bak si ko ti bantuk khin kan mah le kan santlaihnak khi tampi um e kan ram kan ram he kan ram kan zam tak mi hi khatlei cun khi kan lung a kan zorter bik mi si. Tuan tein khan tuan tein tuan tein ram dang kal cang cu ti awk an ṭha lo. I dothlennak a van i thok hriamtlai in dothlennak kan van tuah i kan kan ram kan zamtakmi kan mino tampi kan hmuh hna tikah hin hihi kan tha zornak lei bik cu sarua ti hin kei nih cun ka hmuh. Cun kan lung a thaw a thaw bikmi cu zeidah si ti ahcun ramchung lei ummi nu le pa nih zeitluk in dah kan dirkamh timi hi mithmuh kuttongh si. Cun dothlennak kan tuah ah khual tampi kan tlawng. I COVID pulrai lio zong cu si a cheukhat le bang cu lockdown an chiah dih khuachung hmanh ah hin mi cu sawh cu lu nga lo. Khuatlawn pa i an khuachung lam a pialmi hmanh ah hin dir khuachung hmanh khin dirter i chuncaw eiter hmanh khi a ngah lo. Natin CDF kan rianṭuannak tu ahcun mipi nih zalong tein a kan on. Kan rianṭuanmi zalong tein a kan on. Cun tlun inn zong ṭha tein a kan pek. Cun an ngeihchun an saṭil an vok an ar ti bantuk zong hi raltuknak in kan kir caan ti bantuk ah hin a kan pek an vok an ar a kan thah tawn. Cun an ngeihmi an dummi tisik an hnah chuakmi ti bantuk zong hi a kan pek. Cun ramdang lei zong nih ti bantuk in biatak tein na kan dirkammi kan hmuh tikah hin hihi kan lung a kan thawhter bik cu mipi nih na kan dirkammi hi kan lung a kan thawhter bik si ko. Kan mipi hi hramthok ka chim cia bang khan kan mipi cu kan nih cu kan hrampi nan si. Mipi nih hin rak kan dirkam hau lo kan nih cu caan caan saupi dothlennak a tuah kho ding kan si lo. Kan mipi nih nan lung na kan dongh tak cu kan ca kan cun dothlennak timi cu a dih ko. Mah ca cun mipi nih na kan dirkammi hi kan lung a kan thawhter bik si. Kan mipi nih kan kan pasal ṭha hna kan pasal ṭha hna tiah kan hawikom kan mino ṭha ṭha hna nih na kan zamtakmi hi kan lung a kan zawrter bik cu a si ve ko tin kan sin ka hmuh si tampi ka lawm. Ka lawm tuk. Caan na kan pek ca zong ah ka lawm i biahalmi te zong na van ka leh caah khan ka lawm tuk. Bawipa nih in umpi ko hna seh, a rauh hlan ah teinak kan hmuh ko lai. Thla kan in campiak ko hna timi te kha ka chim duh ka lawm. Kan i lawm tuk kan un hiang hiang bia na kan hal piak mi cungah cun Salai Peter zong na lehmi a ṭha tuk. Kan pa siang na tu he biachim ding a nei ruam ka kha caan ka van pek lai. Ka nei lem lo dakaw. Ka nei lo ṭha ko hnia hnia tu kha ka bantuk te khan biahal thatnak tha tha kha van tat lamang te ka van tis ko lo ma. Mah cun tuzan kha cun na nau thla pa hei si thla cu fung khat cun na kan sak piak i eh hlei na kan sak piak khawh si le kan i lawm bu na na kan sak piak khawh lo le nangmah thu si te la. A si a atu khi rak la cang tiah thawng an ka thanh hlan kha cu ka um ko lai ka um rih ko lai rak la cang an ka ti tik lawng ah khan a ka chuah sual si cun ka ngai thiam hram u law hmailei ah tam deuh in sak khawh zong kaa zuam ko lai ti kha ka vun in nawl cia duh hna ka um rih ko lai. Siseh siseh kan i lawm kan i lawm. Paris nangmah. Okay, kan i lawm tuk. Atu um, a season question lei ah biahalnak lei ah kan kan len hna lei maw? Atu nai Salai Peter nih uh, na dam na dam deuh cang ti mi thawng na kan thanh mi cung ah khan lunglawmhnak tampi kan ngei. Um, cun thla zong na dam deuh na dam deuh chinchin nak ding caah thla zong mipi zong siseh keimah zong siseh thla kan cam piak lai ti zong kha uh, fianter kan duh ṭhan. Um, Ama cucun atu cu na dam na dam lei na panh cang si kaw zei bantuk timhtuahnak dah na ngeihmi a um al maw zaangfahnak tein na kan fianh ta law kan duh ko le. Ah, si ah tu hi cu ka van dam ngai cang. E timhtuahnak te ah hin ah zei kan ti lai dothlennak kan van dothlennak hriamtlai dothlennak kan tuah lai te bak hin tinhmi kan ngei. Cu kan i tinh cu ti si cun kan ral kan ralpi tei ding kha kan i tinhmi kan i tinhmi cu si. I uh, cu kan i tinhmi kha uh, kei cu nganh bak nganh khi ka duh lo cun kan i tinhmi hmunhma phah hlan ah uh, lungvaivuanh te zong hi Ka cu ka duh bak lo. Tu dothlennak tuah zong ah hin hliam cu hliam cu ka tuar ko. Nabalin hliam ka ka ke tu ah hin ke pahnih cu a um ti lo. Nabalin khan dothlennak ah khin zei dah la hriam va tlai in ral cu ka va do kho ti lo. Nabalin ka ṭhut hmun tein ka tuah khomi rian hi cu atu tiang ah hin miphun caah cun ṭuan ṭuan peng hi kaa tim. Atu ah hin zei dah la keimah bantuk hliam na tuarmi hin caan ṭha ei laknak he tampi um. Ziat ti si ahcun atu he ka van dam cang tikah dothlennak ka tuah bal ve cang ko timi lungput in khin hi rian he i dinh tak in keimah pumpak caah khi sianginn kai te bantuk cun mah duhmi cawnnak he tampi khi a lam a um. Nabaltin ka kha kei nih cun ka duh lo. Ya cun dothlennak a tuahmi kan hawikom hna khi keimah bantuk atu bantuk khan keimah bantuk hin siangkai duhmi bantuk lawng te an si lai. Keimah bantuk in mah mah pawcawmnak mah pumpak caah thil tuah a duhmi lawng te an si lai. Cutikah keimah nih dothlennak ca caah ka min ka min cu aa ṭial ve cang ko, ka ṭuan ve cang ko talawng in khan siang pawl hi kai siang pawl hi kai ning law keimah pumpak ca khan cawnnak pawl hi ngei ning law cu ka hawile hmai ka khap hna lo. Chim ngam bak mu cu. Ya cun ka hawile hmai khap hna lo. Hawi hawi nih ram ca nunnak thap in dothlennak an tuah len lio ah kei duhtawk in ka ummi hmanh hi atu hmanh ah hin caan sau tuk kaa din cang te hin ka lungchung tein khin cun phuhrunnak timi hi ka ngei peng. Ya cun ram ram dawt taktak mi caan na hin cun kan ram hi tluk a buai ko lio i dothlennak tuah ko lio i duh pawn mah duh salam in ton len ti hi cu a har bak ko. Khuaruah hin cun hi cu ho dawtnak tak ram dawtnak tak ngeimi nih cun duh salam hin an um kho cio men lo dah tin ka ruah. Na ca cun kei cu kaa tinhmi hmun ka phak hlan lo chung cu zeihmanh nih rak ka dun khan hna seh. Kaa tinhmi kha a dih hlan lo chung ka miphun caah ka ṭuan lai timi hi kei nih cun a zungzal tinhnak ngeimi si. Atu ah hin Laitlang lei hmanh khi va tlung kho ning law cu kan riahbuk ah khin rian bawmh ding hi tampi cu um ko natin rian bawmh ding hi tampi um. Ka hawile zong nih nangmah cu rak kan telpi law cu he na ṭhut tin rian na kan bawm khomi tampi um ti zong he a kan chimmi khi um tiah khin a caan ah hin cun hiti ka dam lo bu hmanh ah khin va tlun i khin va um ve khi ka duh ve ko. Natin ka sining nih a tlinh lo tikah khan zeintala ka hawile ca tu hnahnawhnak petu men ka si men ka si sual te khin ka ruah ṭhan ve. Ka lung na duhnak lawng kha zulh lo in khan hmailei ca kan hawile ca don khan tu ka sual hna ma te bantuk zong kha ka ka von i ruat pah ṭhan tawn. E kei kei nih tu tiang i lungput ngeihmi cu kan ram caah dothlennak dih hlan lo chung kum zeizat kum li kum nga a rauh zong ah ka ram caah ka ṭuan peng le keimah pumpak caah zeihmanh ka tuah lo. Ka ram caah ka ṭuan khawhmi, ka umnak hmun tein ka tuah khawhmi cu ram le miphun caah ka ṭuan peng lai timi hi tu tiang cun ngeih ka ngeihmi si, ka saduhthah zong si. Cun tu zong hi ka hawile zong rian rian rak ka kawlpiak te hna. Ka ṭhut hmun tein kan bawmh khawhmi hna rian hi rak kawlpiak u law ka ṭhut hmun tein kan na bawmh hna le zong hi ka hawile sin zong ah rian ka hal tawn hna i kei kaa tinhmi khi cu kha si ko. Tampi ka ngei. Lungnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk. Atu na lung na lungruahnak a ṭha tuk keimah hrim na maw thazaang tampi keimah zong na lak ding zong tampi ka nei. Cun atu ka zong hin biachim ding ka van neihmi cu na pum in cun naa pe kho lo hmanh ah na ruahnak le na fimnak naa pekmi kha maka a za bikmi si ko. Maka kha van chimh ṭhan ka duh. Atu ni tu chun tiang ah na pumpek in maw na miphun na dawt tuk caan na dawt tuk hna ruangah maka zung hmun tiang na phakmi hi mi he santlai lomi thil si lo mi hi cu okay zei kan te le praiseworthy mirang cun praiseworthy pakhat se maka kha van chimh ṭhan kan duh. Ka lawm tuk. Atu tlawmpal te cu mipi pawl na siaherhnak cu tlawmpal te na van chim cang ko na tein khan kan mipi pawl nih hin mi cu thei thei hrim ko hna seh tiin bia na cah duhmi na siaherhmi a um ma maka khat chimnak ding caan kan pek. Na na aw kha naa mute. Pakhatnak ah kan mipi sinah hin lawmhnak van chim ṭhan ta ka duh. Ziah ti si ahcun dothlennak ka van tuah i ramtang ka luh cangka ti hin nu le pa nih cawmmi ka si ti lo, chungkhar nih cawmmi ka si ti lo, mipi nih cawmmi ka si. Ka rawl ei ding, ka ti din ding te bantuk tiang dothlennak ka tuahnak chung ka herh baumi khua kan tlawnnak i kan dasi kan kan saikaro te kan remhnak tiang zong khi mipi nih cawmmi kan si tikah hin kan mipi cungah hin lawmhnak chim cawk lo he kan ngei. Cun hi bantuk hliam kan tuar tik zongah ṭha tein na kan zohkhenh. Kei nih cun hihi hliam ka tuar le mipi nih a kan zohkhenh na ti tiang hmanh hi ka rak i ruahchan lo. Hliam ka tuar zongah ramdang i um chungkhat ti bantuk le chungkhat salo ruahchan nih hin a kan zohkhenh te ko ti zong hi kei nih cun ka rak i ruahmi si. Na bal tin hliam ka van tuar taktak te ah hin mipi mipi nih hramthawk in a dongh tiang na kan zohkhenh dih. Atu na tiang zong hin kei cu caan caan saupi ka rak i thlop bal te hin ka dihmi he chim ah hin cun a tam tuk khi si khi chim cawk. Keimah hliam ka tuarnak i ka dihmi nih hin hriamnam khi cawknak si selaw tam tuk khi cawknak kho le khi tluk tiang khin mipi nih khin sport na kan pek na kan na kan zohkhenh mi hmu tiah khin mipi cungah hin lawmhnak chim cawk lo khi ka ngei. Hi mipi nih na kan dawtnak hi ka nun chung chan chan hram khi minung ning lo cu hihi kan cham kho hna lai lo. Suimun chawva tiah hin cun cham kho cu hna natin dawtnak hi cu zeitik hmanh ah kan cham kho hna lai lo. Hihi na kan zohkhenh mi hi na kan dawt caah na kan dawt na kan dawt caah na kan zohkhenh mi si ah hihi na kan dawtnak hi mipi sinah hin zeitik hmanh ah cham kho lomi dawtnak a si. Hihi na kan dawtnak vialte hi Pathian tu nih in cham ko hna seh. Pathian tu nih thluachuah le zaampi ko hna seh ti kha pakhatnak vun chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu dothlennak kan tuahnak ah hin ke cu ke min ke min aa ṭial cang ko te lawng cun ka chim cia bang khan ke min aa ṭial cang ko te lawng in a za bak lo. Dothlennak kan tuahmi hi tinhmi kan ngei. Kan i tinhmi hmun hi ngan hna hlah seh, kan i tinhmi thil hi ngan hna hlah seh ti kan chim ka duh. Cun atu ah hin mipi zong phaisa tampi thawhmi nan um cang. Cheukhat cu cu tutiang zong hin a lungfim rih lomi kan ram dawtnak ngei lomi zong kan um rih kho men. E, phaisa tangka kan thawhnak hin dollar 100 na thawh ah khan dollar 100 na thawhmi nih khan tinhmi na ngei hrim lai tin ka ruah ke nih cun cun kha dollar 100 na thawhmi kha zeicahtiah cun kan ram a ṭhatnak ding caah kan dothlennak kan teinak ding caah kan teinak ding caah dollar 100 na thawhmi si. Cun dollar 100 na thawhmi lawng khan a za hrim lo. Kan naa tinhmi cu tahchunhnak ah thlaici pakhat na tuh i thlaici pakhat na tuh i tikah khan cu thlaici pakhat na tuhmi khan hmailei ah a theipar ei ei ding a theipar zun ding khan naa tinhmi kha si ko. Mah cu ve bantuk dollar 100 na thawh cangka khan kan ram dothlennak ca thlaici pakhat na tuh bantuk khi si. I cu dollar 100 i a theipa zun ding ahcun nangmah nih ṭuanvo na ngei. Cu na thlaici a ṭhancho khawhnak ding caah a theipar na ei hmailei theipar na ei khawhnak ding caah a zohkhenhtu cu nangmah ṭuanvo ngeitu na si. Ti toih her cun ti toih chap ding, cun cin chap her cun cin chap ding zong kha nangmah rian si. Cu bantuk khan dollar thong 100 na thawhmi nih khan kan ram dothlennak ca hin a za hrim lo. Dothlennak kan tei hlan lo chung ti cu zei si poah ah phaisa tangka thawh lei zong ah nan harsa tuk ve ko le ramdang mi zong hi natin nan lung dong hrim hlah seh. Dollar 100 ka thawhmi lawng hin a za cang hrim hlah u. Hika hin van chim ka duh ka duh rihmi cu zei ti si ahcun phaisa tangka timi hi cu kan dam paoh hin cun kan nun chung kawl khawh peng, hmuh khawh pengmi a si. Natin kan pasal ṭha hna nih an pekmi an nunnak khi zeitik hmanh ah nunnak a liam cangmi kan pasal ṭha hna zeitik hmanh ah an nung ṭhan ti lo. Kut le ke a pemi kan pasal ṭha hna khi zeitik hmanh an kut ke khi a cawk ṭhan ti lo. Cun a mitcawmi hna khi zeitik hmanh ah khua an hmu ṭhan kho ti lo. A hnachetmi hna nih zeitik hmanh ah aw an thei kho ṭhan ti lo. Kan pasal ṭha hna nih kan pasal ṭha kan nusal ṭha hna nih an nunnak tiang an sining dihlak an na pek lio ah nang tah na nun chung na kawl khawh ṭhanmi na nun chung na dam chung paoh na kawl khawh ṭhanmi na sui chawva hi na ram ca hin na siang ve lo ma timi kha biahalnak bantuk khan van tuah ta hna kan duh hna. I kannih nih kan sining dihlak kan pek kan pek lio ah hin nang zong nih na ngaihchun te na suingun chawva te kha dothlennak ca hin na kut samh peng ve. Kei cu dothlennak ka tuah i dothlennak ka ra tuah bal ve cang. Ka min aa ṭial cang ko. Dothlennak hin ka min aa ṭial ve cang. Dothlennak ah ka pum zong ka pe ral zong ka do bal ve cang zong zong an za lo. CDF kan hawi le zong hi atu ah hin cheukhat cu dothlennak an tuah i a kan chuahtak ṭhanmi kan hawi le tampi zong an um. Hi khi zei ruang dah si cun nu le pa ṭheo hi kan si ko. Kan nu le kan pa nih nan siang ti hna lo i siang kainak te bantuk ramdang kalnak te bantuk nan tuah tuah hna zong hi um. Khi khi kan i tinhmi hmun kan phak hlan ahcun khi bantuk khi zei an ti lai kan i tinhmi hmun kha nganh hna hlah seh kan i tinhmi hmun kan phak hlan ah khan hman lungvai vuannak ngei hna hlah seh ti kha pakhatnak chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah chim ka duhmi cu atu ten dothlennak kan tuahnak ah hin teinak a kan petu ding i kan dothlennak i teinak kan petu ding cu pakhatnak hi cun Pathian si. Cun a pahnihnak kan hriam kan hriamnam ṭha bik timi cu lungrualnak i lungṭhawnnak cun lungsaunak he kan dothlennak kan hriamnam ṭha bik si tiah in cun ka hmuh. Hi hi hin van chim ka duhmi cu atu dothlennak kan tuahnak hin kan inn kan lo tampi ralhrang nih a kan hrawhpiak. Inn le lo khanghpiakmi tampi zong um cang. Cun kan pasal ṭha hna nunnak tampi liam pumtlamtling loin dirhmun phanmi tampi kan um. Cutikah khi, khi bantuk kan tonmi nih khan kan tinhmi hmun kha rak, rak kan nganhter hlah seh. Khi bantuk kan ton ruangah khan kan lung nong hrim hlah seh. Hihi dothlennak kan tuah chung ahcun hi cu pek pek ding si ko. Cutikah hi bantuk kan tonmi thil nih khan kan lung a kan zawrter lo kha a biapi tiah ka ruah kan cun. Cun zeidah van chim chap rih tu ti si ahcun atu bantuk i harnak kan tonmi nih hin Zeintala lung lungzornak lei si loin khan lungṭhawnnak lei tu hi rak kan pe seh. Cun dothlennak kan tuah chungah hin pakhatnak ka chim tu khan lung kan lung aa rual lo si ahcun kan dothlennak teinak lam he a har lai. Cun kan lung a sau lo si ahcun harnak kan tonmi ruang i kan lung a dongh sual si ahcun kan pekchanmi vialte hi pakpalawng an cang dih le atu i kan inn kan lo a kan khangh ciami te bantuk zong hi pakpalawng ah khin an cang dih le mah ca cun lungsau hi biapi taktak cun kan tonmi ruang khan kan lung a zor lo a biapi kan lung a ṭhawn hi a biapi taktak mi si i hi bantuk kan tuar ruangah hin kan ralpi kan tei ti lo kan inn kan lo zong tam tuk kan hrawh ko cang hi nak kan tuah chin ah hin cun kan kan pasaltha hna zong nunnak tampi an liam rih lai cun pum tlamtling zong tampi an um rih lai ti kan lung kan i donghter si ah khan cun kan dothlennak pi hi kan tei kan tei kho lai lo. I khi bantuk kan tonmi tu nih khan lungṭhawnnak kan pe selaw khi bantuk kan ton lonak ding ah hin zei zeitluk in dah thazaang kan chuah rih a herh, zeitluk in dah phaisa kan thawh rih a herh, zeitluk in dah kan nunnak kan thap rih a herh ti tu nih hin kan mipi nih rak kan ruah piak te kha a pahnihnak vun chim ta ka duh. Cun a pathumnak ah chim ka duhmi cu iti si ti cun tutan dothlennak kan tuahmi ah hin zei dah si cun mipi lung mipi lungvai von tu ding in ca ṭialmi le bia chimmi hi kan tampi. Hihi an chimmi pawl hi zei dah si ti cun khatlei cun a dik ngaimi khi an lo. Natein khan negative lei ca ṭialmi hi kan tampi. Biachimmi zong kan tampi. Biachim hi i sum bak hna usih. Kan ram caah na nunnak na thap khawh lo cun naa pek khawh lo hmanh ah mipi lungzornak bia hi cu rak kan chim piak hrim hlah aw. Tahchunhnak ah zei dah si ti si ahcun atu tuan deuh ah khan CDM CDM a tuahmi nan CDM a tuah a tuahmi pawl kha thawng kan rak theih. Tikah nan CDM an tuah ṭhanmi kong kha mi cheukhat nih khi ca tampi an an rak ṭial bia tampi an chimmi ka theihmi cu ita si ti ahcun CDM a tuahmi pawl hi ramdang lei in support an pek khawh ti hna lo caah ei awk din awk an ngei lo i nan CDM hin an kir ṭhan an ti. An kir ṭhan tiah an chim. Khatlei cun hihi an hmaan ngaimi lo. Natin ralkap uknak a duh lo takmi nih cun khi ruang ah khan cun an kir ṭhan lai ti cun kei nih cun ka zum lo. Uh, cun ralkap uknak lei ah an duh caah khin an kir ṭhanmi si ko ti hin ka ruah. Ya cun uknak kan duh lo te kan do ah hin cun harnak tampi cu kan tong ko lai. Uh, cozah rian kan ṭuan lo thawng khan uh, ei lok ei awk ngei lo ngai in cu kan um lo ti hin ka ruah. Pathian nih an timi cu zu le va hmanh rawl ei ei awk ngei lo cun ka chian hna lo ti bantuk in kan kan ni zong he dothlennak kan tuah ah hin khi bantuk ruang i kan kir ṭhan kir ṭhan lo in khin kanmah pawcawmnak ca tiang hin cun kan tuah khomi rian tampi um ko. A si kho lo kan ti tawnmi hna he kan tuah lo ca khin a si kho lo kan timi si ko. Kan tuah kan tuah hin cun a si khomi lawngte si ti. Khi bantuk in CDM a tuahmi nih nan CDM tuah ṭhan tikah ramdang lei in support kan pek khawh hna lo caah CDM a tuahmi bawmhnak kan pek khawh ti lo kan pek khawh ti hna lo caah a si an, an timi khi hiti van ruah ṭhan ah hin cun atu dothlennak i a tuahmi kan pasal ṭha hna khi tah an nunnak an kut an ke an pekmi khi zei zei kan tal ah kan nun an nunnak an kut an ke an pekmi khi zeitik hmanh ah hmu ṭhan kho ti lo ding si. Natin uknak ṭhalo an duh caah kha vialte kha an kal tak dih i dothlennak an tuah ve ko ṭung. Ya CDM tuah tuahmi zong cu CDM tuah tal cu mak san kan tlaih lo timi tiang zong khi nan caan ahcun ka lung ah khin chuak i khi bantuk mipi lungvaivuanhnak caah ṭialmi ruang khin kan lungdong cum hna seh. Mipi tu dothlennak kan tuahnak ah hin mipi lungvaivuanhnak hi tampi ar chuak te le cun ralhrang lei nih zei kan ti lai ralhrang mipi lungdongh ding khin ca an post mi te bantuk zong khi tampi nan hmu te ah khi bantuk lungvaivuanhnak menmen ah khin kan dothlennak hi dihter hna hlah usih. Kan i tinhmi hmun kan pah hlan lo chung cu zeitik hmanh ah lungdong lo tein lungrual tein ṭangṭi peng ko hna usih ti kha van chim dah ka duh. Cun donghnak bik ah van chim chih ka duhmi cu zei ti cun Atu chim ding chim ding hna ka van philh pah rak ngaithiam law. Chim ding ka van philh sual hna. Kha biapi bik cu kha si ko. Atu pakhat te van chim ta ka duhmi cu atu ah hin ralhrang nih hin kan pasal ṭha hna le kan nusal ṭha hna ti bantuk mipi te pawl tlaihkhih kan tong ngai online hin a rak lang ngai. Hi zei ruang dah kan tlaih ti si ahcun kan phone kan phone i hmanthlak ruang hin a kan tlaih. Hihi kan chim lengmang mi si ko. Natin mipi nih kan zul lo. Mipi nih kan zul bak lo hihi hihi hiti van zoh hin cun ralhrang nih rak kan tlai hna seh tiah kanmah te min aa pemi hna bak hi kan lo. I phone hman hi thiam hna usih. Kan phone chung i hmanthlak ruang hin a kan tlaih. Tu hin CDF a si lomi zong hi ralkap uniform hi hruk hi a lar tuk. Ralkap uniform van hruk i hman ei thlak ti bantuk hi kan hmang. Cu hman kan thlak tikah mah kan hmanthlak kha khuachung ah kan na luhpi. Khuachung kan na luhpi tikah ralhrang nih khuachung kan luh tikah kan phone pawl ah kan chat tikah hin hmanthlak ruangah hin tlaih mi hi kan tam ngai cang. Khikhe kan phone kan phone hi kan hman thiam ngai hi a biapi tak tin ka ruah. Cun ralhrang nih a kan tlaih lonak ding ah hin zei ka ti la kan phone hi hman hman thiam hna usih. Kan phone i hmanthlak menmen ruang hin ralhrang nih rak kan tlai ti hna hlah seh ti hi a donghnak lei ah van chim chih ka duh. Cun donghnak bik van chim ta duhmi cu zeitik hmanh ah kan i tinhmi hmun kan phak hlan ah kan lung tong hrim hlah seh, kan lung vaivuan hrim hlah seh. Kan i tinhmi hmun tu hi harsatnak kan tonmi tu kha kan caah lungzornak le ngaihchiatnak ah hman loin zeitindah hi nakin kan ṭan deuh a herh, zeitindah dothlennak ah hin kan teltum deuh a herh timi lungput tu ngei hna usih ti kha kan chim chih ka duh. Tampi ka lawm. He tampi kan i lawm. Na bia atu bia nan kan cahmi zong mipi pawl tampi zong nih hin theih kan herhmi bia pawl an si ti ka zumh. A tikah hin mipi pawl tampi zong mah bia kan ṭapa nih bia van chim bantuk in hin thazaang tampi he rak i lak ṭhan u tiin biacah kan duh hna. Atu cu kan pa kan pa Chan Thang nih bia biahalnak caan caan ka van pek ta le. Unau rual ngiang siseh, upa siang siseh, atu ka hin salai. Unau phun hoi, na bia ka van tikah na thinlung in a chuakmi bia si ti ka hmuh. Tampi ka ngaih tikah khi online nak ka ngaih pah ṭheo cun an biachim ka ngaih pah ṭheo tikah bia kan chim tikah hin a chung a chuakmi le a leng chuakmi tikah a um ṭheo tawn. Ahcun tu na chimmi na bia tete hi ṭheo ka van ngaih tikah hram in a dongh tiang tu na van chim na chung a chuakmi na tuarmi bak na van kan siar i lawmh um tuk hringhran. Khi biadang pi ah na hnu lei i background hrim kha a hring no tuk hiang hiang hna ka van um i Lairam te van ngai ṭheo lai ka ti ka van zoh tik han kan Lairam te van ka ngai ta ngai te tunai kan biaruah hlan te video ka zoh len nak si ko ka lung rak leng tuk. Bak ti a hnu lei te ka hring no tuk ma ka hiang hiang zong na van leng le ka ti an ano tuk an na kan biaruah hlan te zong khan po zelo po hmanthlak pawl video pawl ka thla na ti atu bantukin hi bantuk caan in rutlang au thok na van telpi i mipi a kan zohtu zong nih na van kan ngaih lai a bia te kha a roling ngai te ka hmuh ve ca cun atu bantukin na van kan telpi atu bantuk ruahnak caan tha na thinlung na thinlung a chuakmi bak na van kan ruah ca kan lawm i kei cu question hal lei lei tu ka si loin atu bantukin hi bantukin nan nunnak thap in ram le miphun caah nan i peng ah atu cu pum tlamtling lo tiah ka van ti ah khan cun keimah ka palh zong ka palh kho men sinain na dirhmun a si ko caah pum tlamtlin dirhmun tiang in lo tiang in na van kan dirpi na ti na thinlung chuakmi bia mipi na van kan hrawmh caah lawmh um tuk hringhran. Pakhat te balte van kan hrawmh ta ve rih law ti ka van duhmi pakhat te cu atu bantuk kan dothlennak ah hin zei hi dah nangmah nih hihi dah awk a si ko pum tlamtling lo ka si ko na bu ah hihi tiang ah hin keimah nih ka ṭuan awk cu ka ṭuanvo a dih cang ko ka min aa va tel ve cang ko i kan dothlennak caah hin aa pum tlamtlin do dirhmun tiang ka phak ko caah aa hi tah ka unau ka hawikom ka miphun hawi keimah mah nih mah hi ka si cang ko ko ya Lairam cu nan chuahtak lai maw timi hei ti bantuk pawl khi na mino hawi hna sinah biacah na duhmi um lai maw? Atu kan theih lengmang mi cu CDF a ṭuanmi, CDF a kal duh lomi, CNA a lut lomi mino tam tuk an um. Culeng ah ram thumnak a phanmi mino zong nih hin atu kan dothlennak hi lo fangkhat hmanh a pe lomi mino tam tuk kan um. Cun ramchung zong siseh, ramleng zong siseh, mino na hawi le te hna sinah na cah duhmi te kha biahal si lem lo biacah tu kha zeitindah na van kan share piak kho hnga maw timi te kha zaangfah kan nawl ko. Cun a bia tu kha van kan hrawmh rih ko law caan ka ngaih ahcun ka van telh ṭhan te lai hniang hniang a hla tu kha mipi ngai hniang hniang tu kha usa ka pek deuh lai. Ka lawm ko. Salai Peter upatnak kan pek. Perry ka lawm. Lawm siseh tampi ka lawm. Hi pakhatnak ah vun chim ta ka duhmi cu ramdang ah tu hi ramdang a phanmi hi zeiruang dah si cun kan ram a chiat ruangah ramdang kan phan hna. Hi ramdang kan phah tikah ramdang ah hi mino, mino tampi tu hi ramdang ah kan phan kan phan cang hna i kan ram a chiat ruang kan ram a chiat ruangah ramdang ka phan timi hi zeitin hmanh ah rak kan philh piak hlah u. Ramdang na phak cang hnu in kan ram kha kan ram a chiatnak kan ram nih a tuar kha rak kan philh piak hlah u timi kha khatnak vun chim ta ka duh. Cun ram ṭha ummi cu zei kan ti lai ramdang ummi ca cun kan ram nain cun phaisa tangka kawlnak lei zong ah a fawi deuh. Cun ramdang phaisa cu a tam deuh tikah nan rianṭuanmi cu kanmah Laitlang lei rianṭuan bantuk cun nan rian cu har ko lai. Natein nannih cu phaisa tangka kawlnak lei ah ram ṭha nan um tikah nan hmuhmi phaisa tangka kha kan ram ca hin rak kan hman piak ve u. Atu ah hin ramdang a phanmi kan unau hna hi online Facebook te bantuk hin kan nan hmuh tawn hna i kan ram hi tluk kan ram nih a temtawl lio hin aa nuam tukmi a lomi hna khi cheukhat cun an um. I restaurant te khi rawl einak dawr sangsang te bantuk an ṭhutnak video te pawl hna nan rak thlah nan thlah pawl hna nan thlah mi kan hmuh tikah khin CDF ramtang le dothlennak a tuahmi ei awk zong ngei lomi a caan ahcun bu lawng hmanh bu lawng ei awk hmanh a ngei lomi kan ralkap hna nih an hmuh tikah khin khi bantuk khi minung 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 kan si tikah har timi cu har cu an har cu hna lai khi bantuk si khi cu an duh caan tampi ve lai. Cucaah tutan kan ram dothlennak caah hin nangmah naa nuamhnak chuncaw voikhat te na einak dollar fangṭha fangkul te zong kha na ram ca hin rak pe ve. Atu ah hin kan duhmi nain kan herhmi hi tuah herh deuh lo caan a si. Na duhmi tahchunhnak ah thilpuan ṭhaṭha zong cawk na duh ko lai, motor ṭhaṭha zong cawk na duh ko lai. Natein Khakha na duhmi nang khan a herhmi cu atu kan ram dothlennak ca i kan pasal ṭha hna nih an herhmi an eidin siseh kawn le zin cawknak hi a herh deuh caah ramdang i na ummi kha kan ram a chiat ruang ramdang na phakmi kha kan ram philh lo tein kan ram dawtnak philh lo tein kan ram caah na ti khawh tawk zarkhat ah dollar fang ṭha tein na pek khawh zongah cun dollar fang ṭha tein khan ṭhathnemnak tampi a chuahpi lai tin zumhnak ka ngei. Cun kan ram caah na si khawh tawk in hi cu ramdang ka phan cang i kan ram dothlennak ah ka tel kho lo ti si loin kan ram caah hmaisuang si ve ding ahcun nangmah nih na umnak hmun na ti khawhmi ti kha na ngaihchun na ngaihchia chawva siseh na sungin chawva ti khan kan ram dothlennak caah rak i tel ve ti kha khatnak vun sawm ta hna ka duh. Cun um, a pahnihnak vun chim ta ka duhmi cu tuhi furpi furpi sang te ah van chim chi ka herh uh, duhmi cu furpi ah hin um, si te cun atu ram uh, ramtang umnak khin kan hman bikmi hi solar solar a si. Kan phone battery tunnak te bantuk meivannak te bantuk kan hman bikmi solar si tikah Laitlang lei cu furpi ahcun fur taktak bak khi si ko ruah sur ni khuachiat lawng te si tikah solar hi an hman khawh si ti lo. I kan ralkap hna hin an herh tukmi si tu hin power bank bak hi an herh tuk le tiah ka lung chungah khin a chuak tuk. Cun kei dothlennak kum chung furpi chung si tikah zeitluk in dah phone battery chatnak a har. Cun raldohnak kan hmanmi walkie talkie ti bantuk pehtlaihnak kan hmanmi chatnak tiang hmanh khi a har tuk. khi bantuk khin power bank so le mi set te bantuk zong khi an herh an herh te le i mi set sum because atu cun kan ralkap hna le pumpak pakhat cu an herhmi cu power bank hi si i khi power bank khi kan mino hna nih tu ramdang phan cangmi kan mino hna zong nih nan si khawh tawk in rak kan cawhter hna u ti kha van ca chih ka duh. Cun a pahnihnak ah ramchung ummi kan mino hna tampi tu ah hin van ca chih ka duhmi hna cu hramthawk ka chim cia bantuk khan atu dothlennak hin pasal pasal nusal simi nih cun ngamh kan ngamh lomi cu chim ding si ko. Khi cu raltuk ngamh ma cun dik tein chim raltuk na ngamh ma kha chim ding si ko nain raltuk na ngamh lo ruangah khan kan ram dothlennak caah rian ka ṭuan kho lo ti si lo. Dothlennak caah hin kan tuah khomi kanmah le kan umnak hmun cio in kan tuah khomi tampi um. Computer lei thiammi si ah atu ramchung ramleng pehtlaihnak ah computer in rianṭuan khomi zong tampi um. Cun rawl chumh ti bantuk kan ralkap hna an herhmi thil va chanh ti bantuk cun riahcaw va pek ti bantuk zong khi kan ṭuan khomi tampi um. Cutikah kan pasal ṭha hna nih dothlennak an nunnak thap an tuah lio ah kan ram na zam takmi hi cu kan ram hi a hmai na khap te lama timi hi nan nan lungthin chung hin cam ve seh. Dothlennak hi kan van dih dothlennak hi kan tei te le ni khat khat cu cu ka van tei tikah hin kan dothlennak caah zeidah na tuahmi timi kha na hawi nu na hawipa nih an hal le lo na nu na pa nih an hal le lo na ram nih an hal ti le na ram nih na sining kha an hal ti le kan ram a ṭhat tikah kan ram chung na um ngam te le ma kan ram ṭha na hmuh tikah kan pasal ṭha hna i an thisen man khi nang nih zalong na tlanh ngam te le ma timi kha biahalnak bantuk in van tuah ta hna biahalnak bantuk in van tuah hna ka duh. Atu ah hin cheukhat cu Malaysia le atu Delhi Aizawl te bantuk in mino tampi phan mi an um. E a cheukhat kan mino hna hi zei dah si ti ahcun chikkhat lungthawhnak men a rak phan mi an tampi keimah mi hmuh zong ah an um i e nu le pa nih siang kaiter hna bantuk siang kaiter ruah ah an rak phak hna bang an rak phakter hna nain atu ah hin siangkai huam loin um huam loin a vaivuanmi kan mino hna tampi an um. Hihi mi khua mi ramdang ah na vaivuanhnak sa cun kan ram te khan va kir ṭhan law nangmah na tuah khomi kan dothlennak ca na tuah khomi rian tu kha va ṭuan ṭhan ko ti kha van cah chin hna ka duh. Cun Pakhat te um rihmi cu atu ah hin kan pasal ṭha hna nih dothlennak an tuah lio hin nang siang na kai. Siang na kai tikah hihi hmailei ah kan mipi hna nih thei dih seh, thei dih hna seh tiah ka duhmi cu hmailei ah va si ti hlah seh tiah ka lung ah a ummi cu atu ah hin kan pasal ṭha hna khi fimnak a cawng liomi lawngte an si. Fimnak cawn a duhmi lawngte an si ko nain kan ram nih a herh ti caah dothlennak an tuah. Cu lio ah nan fale siang nan kaiter hna i kan ram a va ṭhat te tikah siangkaimi hna kha fimnak ngeimi an si tikah siangkaimi hna nih khan zeidah a cang te lai ti cun hmailei ca ka ruah ciami cu siang a kaimi hna nih khan cozah rian ti bantuk rian ṭha ṭha an tlaih te lai i siang a kai kan ram dawt ruangah siang a kai kho lomi kan pasal ṭha kan misal ṭha hna tu kha fimnak an ngeih lo tikah sianginn a kaimi hna atu i fimnak a cawngmi hna kuttang kan um ṭhan te ding khi ka ruah tikah khi khi hmailei ah va si ti hlah seh ti khin nan kuttang ah rak kan chiah piak te hna hlah u. Dothlennak i a tuahmi kan nusal kan pasal ṭha hna tu khi kan ram caah rianṭuan rian a ṭuantu ding si te hna seh tu khin kan lungchung te rak kan chiah piak cio hna timi kha van chim chih ka duh hna lo. A dang hal duhmi si cun rak hal ṭhan te law ka chim khawh rih lomi zong tampi um kho men. Tampi ka lawm. Okay, lunglawmhnak tampi kan ngei. Bia na kan cahmi cungah tunai bia na chimmi zong kha a ṭha tuk. Um, Mirang holh in cun fruitful, very fruitful thoughts si. Um, cucun atu cu keimah zong nih biahal awk cu ka nei ti lo, ka pasiang zong nih biahal awk cu kan nei ti lo e. Mah in khan interview cu kan kan donghter hna lai e. Cun donghnak bik ah biachim ka duhmi cu atu Salai Peter zong na caan na kan pek. Ma cucun kan u Niang Niang zong fa na nei ko bu tein caan na caan neih lo bu tein caan na kan pekmi cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun mipi pawl zong tuzaan a kan zohmi nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Phaisa a rak kan pemi cung a kan donate mi cung zong ah lunglawmhnak tampi kan ngei i Pathian tu nih let in thluachuah an pe ko hna seh. Atu a ra laimi zarhpini le ma cucun hmaizarh ningani zong nazi pret le cheu zanlei nazi pret le cheu EST ah live kan rak tuah ṭhan te hna lai. A si ahcun man khan kan live kan donghter hna lai. Mangṭha tuk aw. Live thlah tu nih kan van pit cang.